Kita ni nanti di akhirat akan ditanya, dituntut, dihadapkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. La tazulu qadama 'abdin. Kaki manusia ni akan tegak berdiri pada hari kiamat. Hatta yus'al, sampai dia disoal tentang 4 perkara. Yang pertama an umrihi, umur, kemana saja umur habis. Yang kedua an ilmihi fi ma'amil, ilmu sudahkah diamalkan atau belum. Sayyidatuna Aisyah datang jumpa kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lalu dia tanya, "Ya Rasulullah, apa amal yang paling elok?" Kata Nabi, "Adwamuha wa in qalla." Amal kecil sikit tapi terus tak putus. Sembahyang tahajud, mungkin belum sanggup 6 rakaat, dia buat berapa yang sanggup, berapa yang mampu saja. Zikir tak banyak tapi terus, genteng tak putus. Jangan amal banyak selepas itu berhenti, tidak. Adwamuha wa in qalla, kecil sikit tapi berterusan. Tapi yang wajib tak boleh kita tawar. Ini makna yang kecil terus, maknanya amalan-amalan sunat, yang sunat-sunat. Adapun yang wajib, maka kita tetap amalkan subuh, zuhur, asar, maghrib, isya, Jumat. Jadi jangan sampai ada istri perempuan mengatakan kepada ustaz, alhamdulillah suami saya amal dia tak banyak, sikit tapi dia istiqamah. Alhamdulillah suami dah sembahyang. Sembahyang apa? Sembahyang Jumat. Mana boleh subuh, zuhur, asar, maghrib, fardu. Yang fardu ni tak ada tawar menawar. Man tarakal jumu'ata salasa marratin. Siapa yang meninggalkan sembahyang Jumat 3 kali, 3 kali berturut-turut, tahawunan, kerana dia mengecilkan, apalah sembahyang Jumat ini, kecil aja sembahyang Jumat ini, Allahu ala qalbi, Allah mengunci hatinya, dilaknat. Jadi sebab laknat Allah itu turun adalah tidak mengamalkan ilmu. Maka ilmu-ilmu yang kita dah dapat ini kita amalkan. Apalagi saya yang menyampaikan, maka saya mewajibkan beberapa hal yang sebenarnya sunat, tapi saya wajibkan diri saya. Sebab kalau tidak nanti saya dilaknat Allah Subhanahu wa taala. Hanya pandai bercakap saja tapi tidak mengamalkan ilmu, hanya menyuruh orang saja tapi kita tidak melaksanakannya. Ini kita boleh mewajibkan beberapa amal untuk diri kita, membagi motivasi, memberikan pengajaran. Amal inilah yang menghidupkan. Pokok kayu, kalau dia disiram, dia akan berdaun, berputih, berbuah. Kalau dia tidak berbuah, daunnya hanya membuat sampah saja. Lama-lama dia pun akan dipotong orang, dijadikan sebagai kayu bakar. Karena itulah guna dia. Tapi kalau dia berbuah, dia akan dibiarkan lama. Begitu juga dengan orang yang banyak ilmu tapi tak beramal, tak ada buah, tak menghasilkan apa-apa. Ini kita ingin supaya amal-amal kita ini kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala. Sembahyang-sembahyang sunat. Man shalla itsnatai asyarata rakaah. Siapa yang sembahyang 12 rakaat fil yaumi wal lailah, sehari semalam. Dari mulai subuh tadi sampai siang, petang, malam, dia sembahyang 12 rakaat sunat, bukan wajib. Banallah mithlahu baitan fil jannah. Allah benakan untuk dia satu tempat di surga. Hadisnya ada dalam Sunan Tirmizi. 2 rakaat sebelum subuh, 4 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat selepas zuhur, 2 rakaat selepas maghrib, 2 rakaat selepas isya. 12 rakaat. Yang 4 rakaat sebelum zuhur itu tetap juga 2 rakaat 1 salam, 2 rakaat 1 salam. Sebab sembahyang sunat siang ataupun malam tetap 2 rakaat 1 salam. Salatul laili wan nahari masna masna. Sembahyang sunat malam dan siang 2 rakaat 2 rakaat. Ini kalau kita jaga, insyaallah iman kita tak akan mati, sesuai dengan janji Allah dan janji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah taala kalau dia berjanji, sama macam yang kita bacakan selepas doa, selepas azan. Di akhir-akhir last kali selepas azan kita katakan, innaka la tukhliful mi'ad. Engkau tidak ingkar janji ya Allah. Jadi kalau kita amalkan ini, insyaallah Allah akan jaga iman kita. Apalagi fitnah akhir zaman ini luar biasa. Kalau zaman dulu ada orang duduk di rumah, dia kunci pintu rumah, insya Allah tak ada mengganggu dia. Zaman dulu 100 tahun lepas
zaman datuk nenek kita dulu. Tapi zaman sekarang ada orang duduk kat rumah, dia kunci tingkap semua, tetap juga dia tidak boleh tenang. Siapa yang mengganggu dia? Instagram, Facebook, komen-komen, cakap orang, berita itu sana sini. Inilah yang merosakkan pikiran orang sampai lupa beramal. Tuba liman syaghalahu aibuhu an uyubin nas. Berbahagialah orang yang sibuk memikirkan aibnya, kurangnya, dosanya, cacatnya, sehingga dia tidak sempat memikirkan aib orang lain. Sekarang ini orang sibuk memikirkan aib orang lain, sehingga dia sendiri pun lupa kepada aib dan cacat diri dia. Bahwa kita ini banyak kekurangan, banyak silap, banyak salah. Bekal yang akan kita bawa adalah bekal amal soleh. Makanya selepas iman, selalunya selepas iman, wal asri, masa pagi, masa siang, masa petang, masa malam, wal asri, waktu. Orang putih mengatakan time is money. Waktu, masa adalah duit, sebab Tuhan mereka duit. Tapi kita mengatakan bukan wal asri, demi masa, sebab masa itu nanti akan diminta tanggungjawab di hadapan Allah. Aku bagi engkau masa 63 tahun. 63 tahun ni kemana kamu habiskan? 10 tahun masa kanak-kanak. Berapa baki? 53 tahun. 53 tahun ini dibagi lagi. Rupa-rupanya manusia ni masa dia 24 jam, pagi, siang, petang, malam. 12 jam siang, 12 jam malam. 24 jam malam itu dibagi 3. 8 jam tidur. Nabi pun tidur juga, sahabat Nabi pun tidur, tapi tidur dia sikit. Bukan macam kita, sikit-sikit tidur. Nah, mengaji pun tidur juga. Apa maknanya? Rupa-rupanya kalau kita ada umur 50 tahun, 63, buang 10 masa kecil budak-budak, tinggal 53. Yang 50 ini pun dibagi lagi 3. 50 dibagi lagi 3. Hanya setakat 13 tahun. Yang 13 tahun ini pun juga masih lagi dibagi lagi. Habis waktu kita untuk television, untuk internet, untuk Facebook, untuk yang lain. Lalu apa yang akan kita bawa menghadap Allah Subhanahu wa taala? Maka inilah renungan kita. Hasibu anfusakum qabla an tuhasabu. Hitung kira diri kamu sebelum Allah taala yang menghitung. Wazinuha, timbang-timbang amal kamu sebelum Allah taala yang menimbang. Sebab bila tiba masanya semuanya hilang. Yang sekarang ni tak nampak menjadi nampak, yang sekarang nampak jadi tak nampak. Sekarang apa yang nampak? Suami, istri, anak, rumah, kereta, kerja, duit. Nampak. Apa yang tak nampak? Malaikat maut, alam barzah, alam kubur, azab, tak nampak. Tapi bila nyawa keluar dari badan, roh tercabut dari jasad, yang nampak ni jadi tak nampak, yang tak nampak jadi nampak. Yang nampak sekarang ni istri, suami, anak, kereta, duit, kebun. Tapi bila kita mati, semua tinggal. Dan yang kata orang tak nampak, malaikat maut, mungkar nakir, azab kubur, nikmat kubur menjadi nampak. Tipis macam kulit bawang. Kata orang-orang tua dulu selalu mengumpamakan tipis tu setipis kulit bawang. Begitulah perbezaan kita di alam dunia ini dengan alam barzah. Tiba masanya yang tak nampak menjadi nampak, yang nampak sekarang menjadi tak nampak. Tiba masanya yang boleh menolong menjadi tak boleh menolong. Sekarang kalau saya susah, semua boleh tolong. Tapi bila masa nanti semuanya tinggal, yang menolong adalah illalladzina amanu wa amilus salihati. Yang menolong hanya amal-amal soleh sahaja. 5. Yang pertama ilmu, mengaji. Yang kedua amal. Yang ketiga alaikum bil jamaah. Inilah pentingnya kita berjamaah. Jangan bersendirian. Di zaman fitnah kata Nabi, alaikum bil jamaah. Hendaklah kamu berjamaah. Iyyakum wal furqah. Jangan bersendirian. Man syadza syadza finnar. Siapa yang sendiri dia akan masuk ke dalam neraka. Sembayang berjamaah, berzikir berjamaah, baca Quran berjamaah, ada kenduri tahlil berjamaah,
ada takziah berjamaah. Kalau kita tengok ajaran Islam, semua amal itu kebanyakan dilaksanakan berjamaah. Lahir anak, jamaah, akikah, berjumpa, silaturahim, doakan anak dia, barakallahu laka fil mawhub wa syakartal wahib wa rizqta birrahu wa balagha asyuddahu. Selepas itu anak menikah, berjamaah lagi, kita datang kenduri, barakallahu lakuma wa baraka alaikuma wa jama'a bainakuma fi khair. Ada orang meninggal, kita disuruh datang. Siapa yang datang hingga sembahyang jenazah dapat 1 qirat. Siapa yang datang hingga sampai dikebumikan di kubur dapat 2 qirat. Sahabat bertanya, wa mal qiratan? Apa 2 qirat itu ya Rasulullah? Kata Nabi, mithlul jabalainil azimaini, seperti 2 bukit Uhud yang besar. Bukit Uhud 7 km. Maknanya seperti 2 bukit Uhud yang besar. Itulah pahala dia kalau dia sampai solat jenazah, sampai ke tempat, ke bumi, di liang lahat, sampai menengok. Jadi sebenarnya kalau kita tengok, Islam ini bukanlah amal bersendirian. Islam adalah amal yang berjamaah. Nabi Muhammad SAW, dia tetap berjamaah. Ada Abu Bakar Siddiq, orang tua. Ada Umar bin Khattab, pemuda. Ada Utsman bin Affan, orang kaya. Ada Sayyidina Ali bin Abi Thalib, orang yang smart, yang cerdas. Ada Ubay bin Ka'ab, yang hafaz Al-Quran. Ada Zaid bin Thabit, translator, dia boleh cakap Yahudi. Ada Asma binti Abi Bakar yang membawakan makanan. Jadi ada orang-orang. Ada Abu Hurairah yang menghafaz lebih 5.000 hadis cakap perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ini maknanya berjamaah. Nabi Isa alaihissalam, yubri'ul akmaha, dia boleh mengobati orang yang lumpuh, wal abrasa, orang yang kena penyakit kulit, wa yuhyil mauta, menghidupkan orang hidup, menghidupkan orang mati pun boleh, biiznillah, dengan izin Allah. Tapi dia tidak bersendirian. Dia tetap berjamaah, bersama-sama dengan orang ramai. Apa kata Nabi Isa? Wa idh qala Isa bin Maryam lil hawariyin. Ingatlah ketika Nabi Isa berkata kepada hawariyin, man ansari ilallah, siapa yang boleh menolong saya menegakkan agama Allah? Qalal hawariyun, hawariyun berkata, nahnu ansarullah, kami yang akan menolong. Nabi Musa alaihissalam, Nabi Musa, dia punya tongkat, dia pukulkan ke tanah, famfajarat min husnata asyrata aina, memancar 12 mata air. Dia pukulkan ke Laut Merah, kataudil azim, mereka boleh menyeberang hingga ke Palestin. Tapi apa yang terjadi ketika itu? Nabi Musa tiada bersendirian. Nabi Musa tetap bersama. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli, berikanlah aku seorang penolong min ahli, dari ahli keluarga saya, Harun akhi, Harun alaihissalam. Maka ketika Nabi Musa naik ke atas bukit Tursina, Nabi Harun di bawah. Nabi Harun menghadapi Bani Israel, yang begitulah perjalanan hidup mereka. Saya pun juga datang ke Malaysia, datang ke Terengganu, semalam Kelantan, hari ini Terengganu, malam nanti esok terus lagi ke Pahang, terus ke Kuala Lumpur. Ini bersama dengan sahabat-sahabat dakwah, bersama dengan tim. Saya tak boleh berjalan bersendirian. Jadi kalau ada orang yang mengatakan saya hidup sendiri, yang sendiri itu Dajjal. Saya sendiri, sendiri itu iblis, pun tetap juga ditolong oleh syaitan. Na'udzubillah. Jadi kita tiada sendiri. Orang yang mengaku boleh sendiri, berarti dia telah syirik, berarti dia mengaku dirinya sama dengan Allah Subhanahu wa taala. Itulah kenapa ana rabbukumul a'la, kata Fir'aun. Fir'aun kerana dia merasa dia boleh kuasa, dia boleh buat sesuatu, dia boleh apapun dia nak buat, dia boleh buat. Lalu dia katakan saya bersendiri, ana, saya. Begitu juga dengan Namrus. Namrus berkuasa 400 tahun. Selepas itu apa kata Namrus? Ailahun ghairi, adakah Tuhan selain aku? Adakah Tuhan selain saya? Rupanya orang yang tidak memandang orang lain, yang tidak mahu bersilaturahim,
dia akan lama-lama merasa diri dia berkuasa, lama-lama dia merasa sepadan dengan Tuhan. Nauzubillah. Maka kita selalu berjamaah, bersama, berkawan, berkenalan. Tak kenal maka tak sayang, tak sayang maka tak cinta. Almar'u ma'a man ahab. Orang akan bersama dengan sesiapa saja yang dia sayangi, yang dia cintai. Ketika ada kawan yang dapat nikmat, kita doakan. Ketika ada kawan yang silap, yang salah, kita tunjuk, kita ajar. Ini salah, ini betul, ini tak baik. La ta'muruna bil ma'ruf, ajak orang lain buat baik. Wa la tanhauna 'anil munkar, larang orang buat munkar. La yushikanna ayyab'atsallahu 'alaikum iqaban. Kalau kamu tidak melakukan itu, dikhawatirkan Allah akan turunkan hukuman. Ketika hukuman datang, gempa bumi, tsunami, semua datang. Ketika itu apa yang terjadi? Summa tad'unahu, kamu pun berdoa kepada Allah, Allahumma dafa'na al-ghala wal waba wal fahsya wal riba waz zina. Fala yustajabu lakum. Doa kamu tidak dikabulkan Allah. Mengapa tidak dikabulkan Allah? Kerana tidak melakukan amar ma'ruf nahi mungkar berjamaah, bersama-sama. Apa kata Allah Ta'ala dalam Al-Quran? Wa'tasimu, bersama-sama. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Jangan berpecah belah, jangan berkelahi. La tanaza'u, jangan berkelahi. Fatabshalu, nanti kamu akan gagal. Wa tadhhaba rihukum, kamu kehilangan semangat. Orang kalau sudah berkelahi, hatinya hancur, dia kehilangan semangat. Tak ada lagi persatuan. Alhamdulillah, kita disatukan dalam satu hari 5 kali. Subuh ikut imam, zuhur ikut imam, maghrib ikut imam, asar ikut imam, isya ikut imam. Dalam setahun ada 1 bulan khas untuk berjamaah. Tarawih ikut imam, witir ikut imam, tadarus bersama-sama. Wukuf di padang Arafah sekali seumur hidup berjamaah. Ada orang-orang yang merasa dengan ibadahnya sendiri dia sudah dekat dengan Allah. Maka kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia bacakan hadis qudsi, man qata'ani qata'ahu Allah. Siapa yang memutus silaturahim, maka Allah sudah memutuskan hubungan dengan dia. Siapa saja yang tidak ingin bersama dengan ahli keluarga, dengan kawan, dengan sahabat, dengan jiran, maka dia sudah memutuskan hubungan. Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir. Kalau kamu ingin menengok siapa orang beriman kepada Allah dan hari akhirat, falyukrim dhaifahu. Tengoklah macam mana dia memuliakan tamu, macam mana dia dengan jirannya, macam mana dia dengan saudaranya, macam mana dengan jamaahnya. Yang pertama mengaji, yang kedua amalkan, yang ketiga jaga jamaah. Yang keempat yang membuat iman ini akan tetap hidup dan dia tetap bertambah dan dia tetap tumbuh adalah kalau kita menolong agama Allah. In tansurullah, kalau kamu tolong agama Allah, yansurkum. Menolong agama Allah dengan apa? Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Maukah kamu aku ajak melakukan niaga yang boleh menyelamatkan kamu dari azab Allah? Tu'minuna billah, beriman kepada Allah, wa tujahiduna fi sabilillah, berjihad menolong agama Allah, bi amwalikum, dengan harta, wa anfusikum, dengan diri, dengan nyawa. Tapi antara nyawa dengan harta, dulu harta baru nyawa. Maka ada orang yang tak ikut perang tapi dia dapat pahala jihad. Utsman bin Affan tak ikut perang Badar sebab istrinya sakit, tapi dia dapat pahala jihad. Sebab apa? Sebab dia tolong beli kuda, beli tombak, beli pedang, beli panah untuk menolong jihad. Nah, jihad kita sekarang macam mana? Jihad kita sekarang, Masjid Taman Hadari Paka telah mengalami kebanjiran jemaah ketika solat Jumat sejak tahun 2024. 2024 masjid full, penuh, tak ada tempat. Maka akibat pertumbuhan penduduk yang pesat, untuk sementara pihak masjid menyediakan 12 buah kanopi. Nah, ini supaya semua boleh sembahyang Jumat selesa, tak panas kena matahari. Lalu kemudian menampung lebih 200 jemaah kita sembahyang Jumat. Pengurusan telah bersetuju untuk mendirikan ruang tambahan solat yang kekal
dengan kos 500.000 ringgit yang boleh menampung anggaran 400 orang jamaah. Jadi bila kita tolong program Masjid Taman Hadari ini, berarti kita sudah invest, kita sudah buat pelaburan akhirat yang bila kita mati nanti, masjid ini sahajalah yang mengalir untuk kita pada hari kiamat. Rumah kita yang besar, kereta kita yang besar, itu semua akan berpindah tangan kepada milik orang lain. Tapi masjid ni 3. La yuhabu, tak boleh dihibahkan. Wala yuba'u, tak boleh dijual. Wala yurasu, tak boleh diwariskan kepada anak cucu. Apa yang kita tolong, ma la yudraku kulluh, la yutraku julluh. Kalau kita tak boleh tolong semua 500.000, maka berapa yang kita mampu? La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Nanti semua akan diberikan kepada Masjid Taman Hadari Paka. Itu juga bagian dari untuk menghidupkan iman kita, berjihad. Saudara kita di Palestin berjihad, mudah-mudahan Allah menolong saudara kita di Gaza. Amin. Saudara kita di Palestina itu nyawanya aja dibagi. Suaminya berperang mati, anaknya meninggal dunia. Adapun kita tidak berperang dengan nyawa kita. Kita berperang dengan membantu masjid kita supaya sahabat kita, jamaah kita boleh sembahyang berjamaah. Ini juga menghidupkan iman. Iman kita ini hidup bukan kerana kita, tapi sebab 400 jamaah yang sembahyang Jumat, mereka berdoa kepada Allah, itu menyebabkan iman kita menjadi kuat, iman anak kita menjadi kuat. Kalau kita bagi ini kepada masjid Taman Hadari, maka kita niatkan ini untuk almarhumah mak, ini untuk almarhum ayah, ini supaya istiqamah iman anak istri. Maka itu juga menolong iman kita ini tetap terjaga, terpelihara. Yang pertama mengaji, yang kedua amalkan, yang ketiga berjamaah, yang keempat tolong agama Allah. Last kali yang kelima, jangan lupa doa silahul mu'min, doa senjata orang beriman. Maka di antara doa yang kita mintakan kepada Allah, biasanya kita orang Melayu di mana-mana kalau ada program doa selamat. Doa selamat itu kalau kita bertengok 10. Doa selamat itu isinya 10. Tapi doa selamat yang pertama itu kalau kita tengok, Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, agama, iman dulu. Setelah agama, wa afiatan fil jasad, badan sehat, wa ziyadatan fil ilmi, ilmu bertambah, wa barakatan fil rizqi, wa taubatan qablal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wan najata minan nar, wal afwa indal hisab. 10. Suami, istri, anak, ajarkan doa selamat yang 10 ini, supaya nanti kalau ada kenduri, balik umrah, atau ada orang meninggal, dia bacakan. Tapi di antara 10 ini, yang pertama yang kita mintakan adalah salamatan fid din. Maka mintakan kepada Allah Subhanahu wa taala, jaga iman kami, jaga iman anak kami, jaga iman jamaah kami, jaga matikan kami. Selalu doa kita di mana-mana, Allahumma khtim lana bihusnil khatimah. Supaya apa? Supaya kalimah terakhir manakala kita mati, kalimah yang keluar dari mulut kita adalah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namutu wa biha nub'atsu insyaallah taala minal aminin. Selawat, jangan lupa perbanyak selawat, karena selawat itu juga menolong kita istiqamah. Karena dengan selawat itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memintakan kepada Allah untuk menyampaikan salam kepada kita dan menyampaikan 3. Man shalla alayya salatan, selawat 1 kali, sallallahu alaihi biha asyra, 10 kebaikan. Wa huttat anhu asyara sayyiat, 10 dosa diampunkan. Wa rufi'at lahu asyara darajat, 10 darjah tingkatan kemuliaan diangkat. Maka berselawat banyak-banyak, itu juga menjaga iman kita. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Ya Nabi
salam alaika. Ya Rasul, salam alaika. Ya Habibi, salam alaika. Salawatullah alaika. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim wa barik alaih. Saya mula tadi pukul 9, sekarang pukul 10, lebih kurang 60 menit. Itulah yang saya sampaikan. Kita balik ke rumah, sampaikan kepada anak, isteri, kawan, jiran, sahabat semua. Apa yang disampaikan Ustaz Abdul Somad tadi, ada 5. Apa yang 5 tu, saya pun tak ingat. Mengaji, beramal, berjamaah, tolong agama Allah dengan jihad, harta, nyawa, dan last kali ditutup dengan doa. Itulah yang boleh saya sampaikan pada kajian duha ini. Yang baik-baik dari Allah, yang tak baik dari hamba Allah yang dhaif. Banyak kata-kata saya, cakap saya, selama saya menyampaikan tausiah ni, suara saya jelas, bahasa yang saya sampaikan boleh faham? Alhamdulillah. Terima kasih segala perhatian. Mohon maaf segala kesilapan dan kekhilafan. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.